Kalau kata orang, ya elah, brownies doang 120.000. Lu kata coklat berapa harganya? Kan gua mah pakainya yang bermerek, bukan yang abal-abal. Makanya berasa banget tuh coklatnya. Jangan lupa yang lain dihitung. Listrik, gas, tepung terigu, telur, mentega, gula. Sama yang terakhir, bayar pinggang gue. Pegel banget ngaduk-ngaduk. Simpelnya gini, kalau mau beli, kalau enggak ya udah gitu dah, biar gampang. Tapi masa iya seenak ini lu nggak mau?